Журналистка курал тотууда закон тыймай, әмма был журналист этикаһына тап килмәй. Махсус хәрби операциялар Башкортостандан киң мәгълүмат хезмәткәрләре лә хезмәт итә. Каләмде коралга алмаштырырга нимә әйтергән? Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы менән Ихлас күңелдән таныштырабыз. Безнең хезмәттәшебез махсус хәрби операциялар үз теләге менән юлланган Рафик Әхмәтшин. Хәерле көн, Рафик. Ихлас күңелдән студияла исән-һау күрүебезгә шатбыз. Хәерле сәгатьтә Гөлсемә. Мин дә һеҙҙе күреүемә шатмын. Рафик, һинең каләмеңде коралга алмаштырыу тураһындагы хәбәр безнең өсөн аят көндә аткан яшен һымак булды. Көтелмәгән карар тир инем, шулай да махсус хәрби операциягә барган командировкаларындан нинди кыяфәттә, нинди хәлдә кайтуыңды күрә торып, ул ысынлап та шулай булыры көтелгәйне бер яктан. Ысынлап та кемдер өсендер көтелмәгән булса, минең өсөн көтелмәгән карар булманы, ул минең оҙаҡ уйлап йөрдөм был турала. Һуңғы сәфәрҙәремдең береһендә 428 полкка барғайныҡ. Унда беҙҙең водителгә, беҙҙең мобилизованныйҙар полкынан беҙҙең Борай районы егете ине ул. Әйтә бит инде. Әйҙә ҡал беҙҙең менән. Әйҙә контракт ҡул ҡуй, әйҙә беҙҙең янға, беҙгә водителдәр кәрәк ти бит. Нимә дип яуап бирҙең? Мин әйтәм ул егеткә, ул егеттең балалары бар, яңы ғына сабыйы тыуҙы. Ул әйтә, минең дә балам бар, 4 бала атаһы минең. Мин шымдым, был һүҙҙәр эстән өйгә бирҙе. Унан уйландым. Декабрь айында контрактка ҡул ҡуйҙым. Һәм әлеге ваҡытта Башҡортостан мотоуҡсылар полкында хеҙмәт итәм. Ижади сәфәр ул бер төрлө. Һәм хәрби сынбарлык унан нисек айырыла? Айырыламы ғөмүмән? Ижади сәфәр менән хәрби сынбарлык ике төрлө. Параллель дөньялар мөгаен шулай бит. Нәмәкәй менән сағыштырырға була. Турист сәйәхәте менән ысын тормошто. Ысынлап та унда ысынбарлык ҡатыраҡ. Сөнки ауырына, шулай бит. Әй. Әйткәндәй, бына шул ижади сәфәрҙәрендә осрашҡан егеттәр менән осрашыу насип булдымы? Ижади сәфәрҙә осрашҡан егеттәр менән осрашыу насип булманы ҡыҙғанысҡа. Сөнки мин барған булды. Икенсе йүнәлештә. Шайморатов батальонына барған булды. 428 полктың ҡайһы бер егеттәр менән осраштыҡ. Башҡортостан полкына сәфәрем сыҡмағайны. Сәфәр сығырға насип булманы. Әммә ундағы егеттәр менән хәҙер хеҙмәт итәм һәм бының менән хаҡлы ғорурланам. Рафик, бына журналистар кодексы буйынса, әгәр дә ул ҡулына ҡорал ала икән, ул журналист булыуҙан тоҡтай. Әммә нисә йыл журналистикала хеҙмәт иткән кеше булараҡ, моғайын да уны йәһәт кенә итеп һүндереп булмайҙар. Журналист холҡон яңылыҡтар эҙләүҙе, ниндейҙер кешеләрҙе күҙәтеү. Ғөмүмән буламы, юҡмы һүндереп ошо журналистты үҙеңдә? Үҙеңдә журналистты һүндереү мөмкин түгел. Был ғөмүмән журналист этикаһында был һүҙҙәрҙең Ул ҡабул ителгән. Ҡабул ителгән ҡарар, әммә шуны әйтермен. Беҙ әлеге ваҡытта аяуһыҙ дошманға ҡаршы көрәш алып барабыҙ. Һәм был осраҡта уларға ҡаршы ҡорал да, һүҙ дә ҡулланырға кәрәк. Ҡорал көсөндә, һүҙ көсөндә. Һәм шуға ла был осраҡта журналист этикаһын ситкәрәк ҡуйып торорға кәрәк дип уйлайым. Шулай да журналист яҙмалары тигән телеграм каналында бар. Әйе, журналист яҙмалары тигән телеграм каналым бар. Һәм мин унда махсус хәрби операция биләмәһендәге күренештәр, беҙҙең яугирҙар, беҙҙең батырҙар тураһында һөйләйем һәм ғөмүмән үҙемдең ҡайһы бер күренештәргә ҡараштарымды белдерәм. Фекерҙәр, ҡараштар белдерелә. Махсус хәрби операция, уның маҡсаты, бурыстары билдәләнде. Шулай да яугирҙар бына был бурысты атҡарғанда рух ныҡлығы бармы? Нисек ғөмүмән рух ныҡлығын һаҡлайһығыҙ? Ғөмүмән беҙҙең Башҡортостан полкында ныҡ рухлы полк. Беҙҙең полк. Сөнки беҙ республиканың ярҙамын, республика халҡының терәк таяныс булыуын тоябыҙ. Беҙҙең өләсәйҙәрҙең, ағайнәйҙәрҙең доғаларын тоябыҙ. Беҙ
түрлі милләт, түрлі конфессия халқы, яугирдар түрлі милләттен, түрлі конфессиядан, түрлі динден болуға қарамастан. Башқұртстанның үді көк енді. Башқұртстанның үді көк. Біз татубыз, біз бір жерден һәм біз рухи яқтан көсілі, біз яқташлық көсілі бізге ярдам ете. Бұл ехеттен Башқұртстан полкыны үлгілі полктардың бірі етіп әйтірге мүмкін 25-ші армияға. Бұл туралы үзәк федераль каналдарда ла әйтелгәне булды. Бuna безнең полкка Рәсәйнең башка төбәкләреннән кушылырга теләүче егетләр бармы? Безнең менән бергә иң тирешеп Сибирдән егетләр хезмәт итә. Красноярск, Новосибирск һәм Төмән өлкәләреннән, Киров өлкәһеннән хезмәт итәләр. Безнең Волга буе федераль округындагы башка төбәкләрдән егетләр бар. Элек әйтәйек шулык Хамар өлкәһендә улар бергә слаживание үтеп, безнең егетләр белән хезмәт иткән. Һәм яңа пополнение килеп тора төбәкләрдән шулай ук. Һәм улар безнең Башкортстан полкында хезмәт итүләре белән горурланалар, безнең егетләрнең дуслыгына хакланалар. Һәм ысынлап та бездә хәрби кардәшлек көсле, бер гаилә, бер шундай хәрби берекмә генә түгел, бер гаилә булып яшәйбез. Чөнки бер-беребезне таныйбыз. Әйтәйек, минем шуны әйтәм, хезмәт иткән урынга беренче көн килгәндә үземнең бажаны осраттым. Шуннан менә әле отпускыга китер алдыннан гына коза менән таныштым. Коза булып чыкты. Бажалар һәм козалар. Бажалар, козалар, кустылар, агайдар. Шулай таныштар. Һәм таныштардан, шулай ук якындардан, тугандардан гуманитар ярдәм да һәргә килеп тора. Бuna истә калган, иң күңелде йылыткан гуманитар ярдәм. Гөлсемә, бу гомумән миңа Башкортстандан исемле гуманитар ярдәмнәр килде. Иң беренчеһе 23 февраль алдыннан хезмәттәшем Илдар Байбулатов шултырата. Рафик, миңа нимә кирәк ди? Әйтәм, шәхсән миңа үземә бер нимә кирәк. Бөтәһе бар. Когда полкка нимә кирәк ди? Әйтәм, дрон кирәк. Сынап та дрон кирәк безгә. Һәм әйдә улай булгас Аксай якты бит инде. Әйдә як. Яңалыктар хезмәте бер шундай гаилә булып, күмәкләп бу эшне аткарып чыктылар. Кыска гына вакыт ичендә тәүге дронга Аксай елды. Онан Гөлдәрәгә театрында безнең хезмәттәшем иде. Рафик, миңа нинди ярдәм кирәк? Ул вакытта безнең оргтехникага бер ниндидер кытлык иделәйне. Гөлдәрәгә театрына ноутбуктар кирәк. Әйдә, тиз генә оештырам. Бер туганы, уның кустыһы шулай ук махсус хәрби операция биләмәһендә башын алган. Ул безгә ярдәм итәргә теләк белдергән һәм безгә 2 ноутбук һәм бер принтер бүләк итте. Әлеге вакытта ноутбуктар икеһе дә хәрби эш белән мәшгуль. Сафта. Принтер менән мин үзем кулланам. Чөнки ниндидер кимәлдә кагызлар әзерләргә кирәк. Һуңнан тагыла тормыш иптәшем, әйдә, мин һиңа дронга Аксай бирәм дигән. Каршы түгелмен, чөнки дрондар ысынлап та кирәк дисем. Һәм ул да тиз арала социаль селтәрдә аваз алды. Халыкка рус әйтмешләй клич ташланы һәм тиз арала шул Аксай елды. Унда шулай ук республикала танылган кешеләр дә ярдәм итте, эшкуарлар, төрле эшкуарлар, социаль селтәрдә блок алып барган билдәле блогерлар һәм депутаттар, Юлдаш радиоһы, Башкортстан Юлдаш телевидениеһы шулай ук ул эшкә өлеш индерде. Минең тугандар, Зөһрәнең туган авылында яшәгән кешеләр, гомумән шулай итеп күмәкләп менә шул эштә аткарып чыктык һәм ул 2 дронда әлеге вакытта Башкортстан полкы өчен хезмәт итә. Безнең яугирларның гомерен хаклай. Беренчедән, чөнки дрон ул һавала күзәтеп, дошманның кайдан килгәнен, уларның позицияларын асыкларга ярдәм итә. Һәм бу күренеш ысынлап та безнең халкыбызның бердәм еңүгә ынтылышы зур булуын күрсәтә. Һуңнан Белорет районыннан якташларым шулай генератор,
мотопомпа, мотобусқа берген. Ол әйберлер дә кәрәк, чөнки без битендә ялан шартларында яшәйбез, урман исендә яшәйбез. Урман исендә электр энергиясына ихтияж бар. Электрогенератор килгәс, уның ярдәмендә безнең подразделениелар үзләренең блиндажларына ут үткәреп алдылар. Әмма мотопомпа ярдәмендә без янгын хөндерәбез әлеге вакытта. Чөнки дошман утка тота корган урман тиз генә арала янып барусан. Бәләкәй генә бер ускындан ялкын кабынып китә. Мотопомпалар шуның менән ярдәм итте. Хаусаганагы табып, тиз арала хөндерә алабыз. Гомумән, димәк, Башкортстанның ошында ярдәме ул күңелгә йылылык та өсти. Һәм илһамландыра дип әйтергә мөмкин. Рафик, гомумән, махсус хәрби операциягә киткәнеңә тиклем һин шигырь яда икәнеңне белмәйдем. Шигырьләр да ядаһың икән. Әйдә Гөлсүмә, мин тәүдә Башкортстан халкына сын күңелдән рәхмәтемне әйтәм. Әлбәттә. Чөнки безнең полк Башкортстан халкының ярдәмен, Башкортстан башлыгының ярдәмен, уның командаһының ярдәмен, республика халкының ярдәмен тоеп ишетәбез. Һәм был ярдәм безгә канат куя, еңүгә дәртләндерә. Яңы өметтер уята дип әйтәйек. Башкортстан халкы һезгә рәхмәтле һәм һезнең батырлыгыгыз менән горурлана, яугирләрнең батырлары менән горурлана. Шигырьләргә килгәндә, мин махсус хәрби операциягә киткәнсе, ысынлап та Гөлсүмә шигырь язмадым. 11нче класста һуңгы бер шигырем бар иде. Шуннан мәктәп елдарын үтеп китте, студент елдарында шигырьгә тәйяргә вакыт булманы. Журналист булып эшләгән дәврдә шигырьләр менән оқымадык, чөнки безнең эш русча әйтмешләй приземленный, ер менән, то есть шундай лирикага бирелергә вакыт юк яңалыктарда. Бында постта торганда әзрәк шундай язгылап маташкыланып, сыскан, моны һин әйттең бит, сыскан илһамландыра икән. Сыскан илһамландырды, чөнки без бит инде өйрәнгәнбез, комфортта яшәп, комфортлы теге уңайлы нәйләрдә сысканды күргәс ниндидер ятырганы уятабыз. Был бында барып төшкәс, беренче көндәрдә менә шул сыскан менән бергә ятып йокларга туры килде. Сыскандар менән дөресрәге. Безнең йоклаганды һизгәс тә улар югырешә башлай өстән сыскан. Кыштыр, сыскан йөри ергәлә. Нимә тапкан икән шунда? Әллә ашы түгәлә. Кыштыр, өйкәй минең күңелде. Йокы усты, уйдар басты, сыскан һаман ергәлә. Кыштыр, сыскан йөри ергәлә. Блиндаж шәме яктыһында шәүлә аттай күренә. Кыштыр, сыскан йөри ергәлә. Әдәм заты түдә икән, кимерһәлә, өҫһәлә. Бәлки күргәнһегездер, безнең социаль селтәрдә басылып сыҡты ул Иремел Хаҡсыһы тигән шиғыр, оҙонораҡ ул. Әйҙә, тыңлайыҡ. Байһаҡал ауылынан сыҡҡан, безнең бер Уҙаманға арнала ул. Оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан контрактҡа ҡул ҡуйып, әлеге ваҡытта уңышлы ғына хеҙмәт итеп йөрөй. Нимә ҡалды унда һиңә, бабай? Йәштәр ҙә бит хәҙер етәрлек. Әжәлеңде эҙләп йөрөйһөңмө, ғәзиз түгел һиңә өйөңмө? Офицерҙың ҡырыҫ был һүҙҙәре һиҫкәндәрҙе сафта күптәрҙе, сәсенә сал ҡунған Уҙаманға һорау тулы күҙҙәр төбәлде. Ҡаҡса буйлы, тәрән һырҙар баҫҡан, уйсан ҡараш алға төбәлгән, күренеп тора аҡыл һәм тәжрибәне тормоштан ул үҙе туплаған. Йылмайҙы ла офицерға ҡарап, әкрен генә һүҙен башланы. Эйе, хаҡлы ялда күптән, 70-мде тиҙҙән ваҡлайым. Йәшем оло булһа, күңелем йәш, көстөң беләм серен мин үҙем. Ватан өсөн яуаплылыҡ тоям, илем өсөн тибә йөрәгем. Ағиҙелдең инешендә үҫтем, Байһаҡалда, әүәләктең арғы һыртында, Иремәлгә көндә күтәрелеү Хоҙай биргән ниғмәт. Һай Алла! Тау һаҡсыһы мин, туристарҙы үргә йөрөтәм, Табип Мулдашев менән хатта атланттарҙы булды эҙләгән. Әле илгә килгән яуға мин бармаһам тағы кем барыр? Фашистарҙы туҡтатырға унда, ғәйрәт табырҙармы, командир? Көстөң серен беләм мин уландар, Иремәлкәй бирҙе фәтиха, Урал рухы минең тамырымда, яугир рухы минең ҡанымда. Ситтә тороп ҡала алмам яуҙан, ер кендеген мин бит яҡлаусы, ил һаҡсыһы булыу бик тә хәләл, теләгемде зинһар аңласы. Ҡулым эште таный, техниканы, 5 бармағым кеүек мин беләм,
Хәрби хезмәт үттем ГДРда, танкист булдым инде яшь сакта. Барып киләм Донбасс ерләренә. Яугир дәртем әле һүнмәгән, әҗәл килһә бик тә бошынмайым. Тимәк, Ходай шулай боерган. Тәвәккәллек ташты яратыйдыр. Ярды шунда безнең күңелде, Уҙамандың әйткән һүҙҙәре. Офицер да кинәт тынып ҡалды. Тын ҡалдылар барса һалдаттар. Өҙә баҫып сафты тулыландырҙы Ирәмәлдең иң ҡарт һаҡсыһы. Бар беҙҙә шундай уҙамандар, илде һаҡлау уларҙың төп бурысы булған. Рафиҡ, ысын күңелдән әңгәмәң өсөн ҙур рәхмәт. Иҫән һау, еңеү менән ҡайтыуыңды көтөп ҡалабыҙ. Көтөгөҙ, еңеү менән ҡайтырбыҙ мотлаҡ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла хеҙмәттәшебеҙ махсус хәрби операцияға үҙ теләге менән юлланған Рафиҡ Әхмәтшин булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.